Emir ne yapıyorsun? Pizza yapıyorum. Evet, küçük pizzalar. Ablam ilk. Evet, abla büyük pizza yapıyor. Alparslan sen ne yapıyorsun? Evet, küçük pizza yapıyorsun ama senin pizzan biraz erimiş gibi sanki. Evet. Tam her yere gitmiş. Evet, slime'larla. Evet. Ama Selin'deki pizza daha büyük. Benimki bitti. Emir birinci oldu. Onunki bitmiş çünkü. Ben hemen bitti. Alparslan'ın az kalmış. Ablanın büyük olduğu için o biraz geç yapıyor. Çünkü onunki çok büyük. Evet. Biraz yamuk oldu. Delikleri açtın mı abininki gibi bak. Bak böyle. Ondan sucuk. Evet, sucuklar, sosisler. Sucuk yok. Sucuk. Sadece sucuk seninki. Tamam, Alparslan'ınki de sadece sosis olsun. Bizde sucuk konmaz. Yani kumur. Evet, isteyen koyabilir. Evet, Alparslan da yapmış. Tamam, başka ne yapmak istiyorsunuz? Hadi sürpriz yapalım. Birbirimize. Herkes istediğini yapsın, sonra söyleyelim neler yaptığımızı. Selin de bitirmiş. Ne yapmak istiyorsun? Kocaman olur. Ve kaç tane lollipop çıkar ondan? 4-5 tane. Evet. Alparslan sen ne yapıyorsun? Sen daha pizzada mısın? Ben kafasını şimdi yapıyorum. Ne kadar büyük oluyor. Ne kadar güzel yapıyorsun Emir. Herkes çok güzel yapıyor. Gözlerini yaptım. Ne kadar büyük olmuş. Ne kadar güzel. Evet, çok güzel olmuş. Aferin sana. Bitti. Ben yine birinciyim. Evet, Emir sizden önce bitirdi biliyor musunuz? Birinci oldu yine. Alparslan sen ne yapıyorsun? Ben yine birinciyim. Alparslan gene mahvetmiş ellerini. Ben mahvetmedim. Sadece Evet. 2 tane mahvettim. Aferin sana. Senin ablası yardım ediyor şimdi Alparslan'a. Peki Alparslan sen ne yapmak istersin şimdi? Slime'la. Ne yapmak istersin? Yani daha bitmedi, daha kuyruğunu yapacağım. Selin de lollipop yapıyor. Bir tanesini bitirmiş. Bitti kuyruğu. Evet. Çok uzamış şimdi. Sen bebek mi yapacaksın? Tamam, bebek yapabilirsin. Evet, şimdi ne yapmak istersin Emir? Ben de bir lollipop yapıyorum. Sen de lollipop yapıyorsun, tamam. Alparslan sen bebek yapabilirsin. Ellerini kollarını yapabilirsin bebeğin. O kolları ne kadar uzun oldu. Kolunu nasıl uzatmış bebeğin? Bu şeker mi bebek mi? Selin devam ediyor. Bitirmek üzere Selin de. Ben bittim. Emir lollipop yapmış. Emir hem pizza yaptı, hem lollipop yaptı, hem yılan yaptı. Alparslan sadece pizza yaptı. Ve bir de bebek. Hayır, bir de lollipop. Seninki de bitti sayılır. Benimki de. Evet, sen de hep birinci oldun. 3 kere birinci oldun sen. De Esma da yanımıza geldi. 2 kez. 2 kez pizzayı da önce bitirdin. Yılanı da, lollipopu da. Evet. Hepsini.
Bittim ben. Aa senin de bitti. Aa Esma'ya vermeyi unuttuk slime. Esma mı? Evet Esma Nur'a slime vermeyi unuttuk biz. Hayır içinde slime. Alparslan gene ellerine yapıştırmış. Benim de var.